Marhite-hite gowar di bata ama, doot gowar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, doot gowar ni tol di porbalia na tumapalangit doot tanoon. Amen. Sian Sion, si Tuhan ni hinalenggan, masinodang di bata. Sa inarodo di bata, jaladang tagamon ohom ibana. Ay songon odo di dok Jehovah. Usai honok kumaaik tuaka na mauwas lot akasunge tuna mahiyang. Usai honok kumatutu toliku tu pinoparmuna nuaing jala pas-paswokku tu pinoparmusogot Jehovah debata. Jala ibana manodangi hita. Tabaton hamuma akapelean pesta isa roliaka taduk nilanggatan. Haleluya. Matang yang maita. Ali Tuhan Yesus udok kami mau lihat itu ho sian nasarohan kami. Ala di paujak ho uriam di tanoon. Jala ala dohot kami jo ho tusi. Saya suruh matolim perbadia turohan kami. Asatung hu parhato pot kami ho hanguluan kami. Asalohot tuho kami marhiti-hiti hapot siaon nasitong. Jala asatok tong walas tok kami pasangapong warmu. Na terpuji roh di saliling-liling na. Amin. Tangyo kamuma patik ni dibata, imasya patik perjulu, sahatu patik pasapuluhan. Patik perjulu. Aku do Jehovah di batami, inna di batata. Dan jadi marakup au banomu di batam. Patik paduahon. Dan jadi ganaonmu, jaladang jadi sumanonmu, manang aha na di maluwagijang dohot di banu atonga. Rodi na di bagasan aek, na di toru ni tano. Yang go tunggai besi cobaon. Ulahamu nasa si ulamu. Ala yang go ari papituhoni ari para dia ni Jehovah dia batam doi. Jang jadi ho mangula anggo dinar sadari. Manang anakmu pe manang borum. Manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru. Ro di pinahanmu, ro di pangisini hutani halak pe na manggibati hutam. Adi na onomari do di topale bata langit, tano, dohot laut. Dohot nasai sina. Dungi maradian
do ibana diari papituhoni. Dibani do umbahen na di pas-pasu de bata Jahoba hari pada janai jala di parbadiari. Pasik palimahon. Ikon pasangapom mudo natorasmu asamat tuho. Jala liling mangulu di tano na nileon di Jahoba di Batam diho. Pasik paonopon. Unakom mamunu. Pasik papituhon. Unako manglakup. Pasik pawaluhon. Unako manako. Pasik pasiahon. Unang ho olu makatidakon hatana sotutu maralohon donganmu jolma. Pasik pasapuluhon. Dang jadi hadiangan ni roham bagas dongammu. Dang jadi haliangan ni roham donga saripe ni dongamu. Manang na posona bawa. Manang na posona boru-boru. Manang lubuna, manang hodana, manang diape ugasan ni donganmu. Behado padok ni debata taringo tupati sapului odo. Audo Jahoba debatami nina debatata. Pargowo na suatu dosan jala parimas. Saya lulu honok kudo dosani ama-ama tupino parra. Rodi sudut patuluhon. Rodi sudut popaton. Pino parli akka nasugo rohaliau. Alai asidor waku yakana maribu-ribu akkana marholong ni rohaliau. Naso mangalosi patimi. Ima sahatna atau ngrak mangilugu maita tu amat debata. Lau mangulah patit nai matang yang maita. Ali tuan debata saya pargugui mahami mangulah na membantu patit ni. Amin. Paulu bema rohata dia do pani debata tato poti madusata martang yang maita ali Tuhan debata amanami na di manu gijang hodo na patupahon asesian di dosa dihami halak na dangolon marhite-hite anak haholongan ni roham saya sima roham dihami akan mangasakon dosa nami saya sahabi ma tu bagas rohanami hasisian di dosa nami leom ma tu hami tolim na badiai asa unang ganggu rohanami di asini roham alai asa hot rohanami maraposiaon laho mangkotapon nasa dosa do roa portibion asa pasat hami diri nami tuho gabe pelean na mangulu jalan na badia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Tapi gimana hata baga-baga taringot tu hasiani dosa. Song nodo hata ni jauh ba. Unang ho mabiar ay audo siluhon ho. Nunga pola hujo guarmo au na punaho. Hata ngapon mali debata na dijang. Amin. Tatangi omah hatani debata turpuk epistel di pesta Paskah paduahon sadarion imana ta surat di 2 Petrus sada mamuka maisian aisa pronom 1:20 sada. Aindada huyuton hami akka turi-turian na pinikerin na bisuk. Lina hupapoto kamu tuamu agugun dohot haroron Tuhan Yesus Kristus. Tung di ida mata nami dohot hatongan monai. Ajalo doha mulyaon dohot hasangapon sian debata ama. Dina masa tu ibana sian hasangapon natonga miswaraon. Odo anakku haolongan ni rohaku nalomo do rohaku di ibana. Ima suara na ubegi hami rosian banua gijangi ujurap hami dohot ibana didok na badiai. Jadi lam hotma atong hata panuriangon di alam. Jal tama marsitiopan tu si mahamu. Songo na tupatito na masinondang ingana na holom. Pai matarida si ulubalang ari. Jala bitsa si boan hati uron di bagasan rohamuna. Onma perjolo boto hamu. Dang dapot hatorangan dinasa panuirangan nata surat anggosian roha ni jolma. Aindang tu siang hai yomai haroan ni panuri rangon. Alai pinogion ditodi parbadiado. Umbae namar suara akka joma disuruh debata. Ido sahatna martua doakan atau mangihon hatani debata jalan nau peopsa. Amin. Tu paling asih
Berita sunggul-sunggul dangadong, tunari pinasa ma tukur maranata.
Ina sahab manguse tukur sending, udut ni tukur ama.
Puji matuhata, marede mahita hut pelihat partiulo paduhon. Damini debatana sumurung sian saluhut naroha, ima mangaramuti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani debata di tonga-tongani parsaurata bornginon, tersurat di opat Musa ayat 10 sada, opat Musa 10 sada ayat 24, sahat rodi ayat 20. Hujahama dihita tapai hutihutma di bagasan rohat tabi. Dungi ruar masi Musa laos di patolhas matu bangsoi akahatani Jahoba, jala di papungu 70 halak sian akasituani bangsoi, jala di pajongjong nasida humaliang udung-udungi. Dungi tuat ma Jahoba di bagasan obuni laos makatai dohot ibana,
jala dibuat sian todi nasonggop tu ibana, jala dilehon tuna 70 halak situai. Jadi dung mangulon todi di atas nasida, manurirangi manasida, alai dukon nii dangbe didat dati. Alai tinggal dope 2 halak di parsaroan, goarni nasada si Eldat, jala goarni nasada nari si Medat. Mangulon huhut todii di atas nasida, ai dohot do nasida masuk tu akan atar surati. Alai dung ruar nasida tu udung-udungi, gabe manurirangi nasida di bagasan parsaroani. Dungi marlojong masa da doli-doli pabuahon barita itu si Musa. Si Eldat dohot si Medat manurirangi di bagasan parsaroan. Dungi Roma alus ni si Joshua anak ni si Nun, parhalado ni si Musa olat ni haposo onna nin nama. Ale tuakku Musa orai manasida. Alainin nasi Musa mamadok ibana, tung tama maho mangiburu madikan yau, anggiat nian dipangido rohakku, sadok bangso ni Jahoba manurirangi, jala di basa-basahon Jahoba todina songgop tu atas nasida. Dungi marpungu mamu sesi Musa tu parsaroani, ibana tahe rap dohot akasituani Israel. Songonima sahat ni turpukta. Horas madihita. Nungatung macai takas hamua manami inanami tapai hutihut. Hatani debata nagabe turpuk jamita di pesta paduahon hasa saorni todi parbadia. Turpuk sadarion di minggu Pentakosta na padua honon, di togu-togu dohita marhite sada topik nama dok dang hasuhatan kuaso ni todi ni debata, kuasa roh Tuhan tidak terbatas. Ra sudah dohita heamab bege bahkan mungkin sudah hafal dengan satu lagu pujian nama dok songonon. Tak terbatas kuasamu Tuhan, semua dapat kau lakukan. Apa yang kelihatan mustahil bagiku, itu sangat mungkin bagimu. Oma kisah nadipatuduhon marhite turpukon. Si Musa yang hampir menyerah, si Musa yang berputus asa menghadapi umat Israel ketika itu. Ngatung macai loja ibana paihut-ihut hatak kangon ni bangsoi. Dia merasa bahwa dia tak sanggup lagi menghadapi umat itu. Letih, lelah, lesu, mungkin itulah yang dialami Musa ketika itu. Allah memang borat tahe dihilala ibana manguluhon bangso Israel, nama cai takang situtu, nama cai jugul situtu hati hai. Dia merasa memang tak sanggup lagi, tak mampu lagi dia seorang diri memikul tanggung jawab yang besar itu. Lalu dia menyampaikan keluh kesahnya ini kepada Tuhan. Mahal na parjolo berengotasian si Musa memang segala apa yang dia hadapi, pergumulannya di tengah-tengah bangsa itu, rasa putus asanya, apa yang berat dalam perjalanannya melakukan tugas yang telah diembankan Tuhan kepadanya, sai tu debatado ibana mengelualu. Dia menyerahkan pergumulannya itu kepada Tuhan. Dia menyerahkan persoalannya itu
kepada Tuhan. Alani do sai manangi-nangi do debata di si Musa hati hai. Ido bena Allah memerintahkan Musa laho papunguhon 70 halak situani bangsoi. Jala si 70 halaki disonggopi todini debata. Allah mencurahkan, Allah memberikan rohnya kepada mereka. Songon natar surat di ayat 25. Dengan kuasa roh itulah marhite toddini debatai manasida manurirangi. Marhite toddini debatai manasida mengurupi si Musa laho mangulahon tanggung jawab nama cai balga di tonga-tonga ni bangsa Israel hati hai. Dengan kuasa roh itulah mereka pun dimampukan melaksanakan semua tugas dan tanggung jawab yang dipercayakan kepada mereka untuk membimbing, untuk menuntun, untuk mengarahkan hidup umat Israel ketika itu. Dan kuasa Roh Kudus itu memberikan jalan keluar dari masalah yang tengah dihadapi oleh Musa ketika itu. Bapak Ibu Saudara yang terkasih, ternyata adong do dua halak nasorap diinganani ketika Allah mencurahkan rohnya kepada akasitua naung pinilit ni si Musa hati hai. Jadi kalau katanya tadi 70 orang, 2 orang tidak berada di tempat, berarti ada 68 orang yang telah Tuhan curahkan rohnya atas mereka. Disonggopi todini debata nasida. Imana 2 halakon didok si Eldad dohot si Medad tidak hadir ketika itu di tempat itu. Tetapi ternyata mereka berdua pun juga mendapatkan curahan Roh Kudus itu. Ternyata mereka berdua juga kepenuhan Roh Allah itu. Ido benana sidape manurirangi do. Ternyata mereka pun di tempat mereka berada melakukan tugas dan tanggung jawab yang telah dipercayakan kepada mereka. Itu alam tersurat do guarna sida menjadi bagian dari 70 orang yang telah dipilih itu. Disonggopi todini debatado nang nasidana 2 nang pe dang rap doho takadonganna na asingi. Alani do sahat do barita itu si Musa. Pabotohon ada seseorang yang memberitahukan kepada Musa bahwa mereka juga dipenuhi dengan roh Allah. Bahwa todini debatape sahat do tunasida na 2 lain. Adong dosa halak na mangiburu di si ketika mereka pun dipenuhi dengan Roh Kudus itu. Ada yang cemburu di situ. Kenapa mereka ikut juga dipenuhi dengan roh sementara mereka tidak bersama-sama dengan 68 orang yang lain itu. Di rohani si Joshua, ini si Joshua ini yang cemburu ini, ya. Di rohani si Joshua isenarotu inganani bai mana dapotan manang majalo toddi ima nasinonggopan di toddi di luar ni dang boy. Ini sifat cemburu ini berbahaya ini ya kan, jangan dipelihara. Cemburu, iri hatikah engkau karena aku murah hati. Masa dia cemburu? Masa mangiburu ibana alatong na 2 halaki disonggopi toddi ni debata. Alatong na 2 imangula tong manurirangi, mangulahon, parsuruon di debata marhite si Musa hati hai. Alai ahama didok si Musa hamu amanami inanami di ayat 20 siai macai takas do didok si Musa. Tung tama maho mangiburu madikan yau. Molo si Musa nian disakapi rohana do supaya semua orang juga kepenuhan roh. Asa sudi mangulahon persuruan ni debata di tonga-tonga ni bangsoi. Molo sakap ni si Musa di rohani si Musa nian, roh itu bekerja atas seluruh umat manusia. Alani do bena dipatakas si Musa bahwa memang
Musa menyadari lebih baiklah semua dipenuhi oleh Roh Allah, dan Musa juga menyadari bahwa sesungguhnya kuasa Allah itu tidak dapat dibatasi oleh ruang dan waktu. Huaso ni tot ni debata, huaso hagogo ni debata, tidak bisa dibatasi oleh apapun yang ada di tengah-tengah dunia ini. Huriani Tuhan tanah hina holongan di bagasan Kristus Yesus. Imana tabereng siat tonga-tongan iturpukon. Apa yang terjadi kepada Musa, lalu bagaimana Allah menolong dia menyelesaikan persoalannya, masalah yang dia hadapi melalui pemilihan Allah, melalui Musa juga bagi tetua-tetua ketika itu. Lalu kemudian Roh Allah bekerja sehingga mereka boleh melakukan tugas dan tanggung jawab mereka dengan baik. Alani, hobar tuhatani debata naung sahat tuhita. Todini debata naso hadodoani naeng mangajari hita ganuk marsada-sada adong mapige-pige na naeng si pasahaton na tuhita hamua manami inanami na parjulo. Marhite-hite hanat ni Tuhan di tonga-tonga ni turpukon naeng paingoton tuhita ia todini debata nunga dilehon tu saluhut akajolma na porsea. Jadi Allah sudah mencurahkan rohnya kepada setiap orang yang percaya. Maka ketika roh Tuhan sudah diberikan kepada kita, maka tugas kita adalah memberitakan kebaikan Tuhan. Gabe manuri rangi ma hita hamu amanami inanami. Maka kita juga sebagai orang yang sudah menerima pencurahan Roh Kudus itu, dalam peristiwa Pentakosta kita percaya bahwa Roh Kudus itu berdiam di dalam diri kita. Di lehon debatamian toddinai, di ngolutta ganuk marsada-sada, alanido ikon manurirangi mahita, di dia pehita maringanan. Ikon manuturi mahita di saluhut akka ulaota. Toddini debatama madongani, todini debata mangurupi dohot mangodihon hita laho mangulahon akka ulaota siganu pari tarlumobi laho manurirangi haburjuon ni debata di tonga-tonga ni ngulut taon. Napadua hon marhite jami taon naeng di pasahat tu hita ia todini debata memang tidak bisa dibatasi oleh apapun di tengah-tengah kehidupan kita ini. Alanido, jangan lagi berpikiran bahwa hanya di gerejaku inilah ada roh Tuhan. Molo di gereja na asing dangadong. Bahwa hanya di tempat inilah aku merasakan kekuatan ni todi ni debata. Molo di na asing dang boy huhilala songo dia do kuasa do hagugoon ni toddi. Bahwa juga hanya di tempatku inilah yang benar dan kudus. Molo di inganan na asing, inganan narowa mai. Kita tidak lagi berpikiran seperti itu Bapak Ibu Saudara yang terkasih. Holanau ma sinonggopan ni toddi ni debata. Molo na asingi dang sinonggopan ni toddi ni debata. Kita tidak lagi berpikiran demikian. Allah memang bahwa setiap orang dimanapun, setiap orang yang percaya kepada Tuhan, lehonon di debatado todina, Allah akan mencurahkan rohnya itu. Bapak Ibu Saudara yang terkasih, jala mangula do todini debata dimanapun, kapanpun di tengah-tengah kehidupan kita ini. Nah patuluhon turpuk di bornginon naeng mangajari hita, asa akajol manaong digohit toddi ni debata ikot toktong ma ibana mangulu hobar tu ulaon nasitong na hobar tulomo ni rohani Tuhani. Alani Bapak Ibu Saudara yang terkasih, mari kita melihat kehidupan kita. Mari kita memandang kepada kehidupan kita. Apakah memang Roh Kudus itu sudah memerintah di dalam kehidupan kita ini?
naung toddini debatado mangajari hita manang toddini jamanoddo pe gok mangarajai ngolutta marsada-sada. Aladi di go do hita hamu amanami inanami. Kita dipanggil bagaimana kita sebagai orang-orang yang sudah dipenuhi dengan Roh Kudus itu boleh bertindak, boleh berbuat, boleh berperilaku, boleh bersikap, boleh melakukan apapun itu di tengah-tengah kehidupan kita ini seturut dengan apa yang Tuhan kehendaki. Saguru tulomoni rohani debatama hitanian, uju makatai, uju mangalaka, uju melakukan apapun di dalam kehidupan kita ini. Totu naing patarmai songonakanang porsea hita naung majalo naung sinonggopan ni toddi ni debata ulaot tape ikon hobarma tulomoni rohani debata. Karena roh itulah sesungguhnya yang akan memimpin perjalanan kehidupan kita ini. Roh itulah yang sesungguhnya harus memerintah di dalam kehidupan kita ini. Kita berjalan sesuai dengan kehendak Tuhan. Orang yang sudah menerima Roh Kudus, dia tidak akan lagi melakukan hal-hal yang dilakukan oleh dunia ini. Tetapi orang yang sudah menerima Roh di tengah-tengah kehidupannya, dia pasti akan berbeda dengan dunia ini. Karena kita sesungguhnya adalah anak-anak Tuhan. Amin. Mauliate marohanami di Tuhan nunga saor hatam di tonga-tonga nami. Paingotok kami tutusi tutu halak naung sinonggopan nito di porbadia duhami. Alani naing mahami manuri rangi. Marhite ngulu nami siganu parii. Manuri rangi taringotu haburju omu. Di tonga-tonga ni parnguluan nami asima rohamale Tuhan debata sailam patau mahami tutu lahu mangulahu nakana hobar tulomoni roham di tonga-tonga ni ngulu namion to di mimana mangarajai hati-hati pikiran nang sadok ngulu nami siganu parii mian maho ale Tuhan di bagasan to dim to di porbadiai di rohanami ganup marsada-sada asa tarulahu kami parsuruomi di tonga-tonga ningulu nami songona kasih hutoko kami nase toktong manodangi di tonga-tonga ningulu namion manang di dia pehami maringanan manangaha penahu ulah kami mau lihat madiho Tuhan sahat diho mahami saluhutna sahat diho manang sudia karuas ni huriam toktong mahami pargugui di tonga-tonga nia kaganup si ulaon nami pergumulan nami akaparu kilon nami akaparsahiton nami homadongan nami manaon saluhut nai asa margogo hami ale Tuhan ganu pari ganu tiki. Amin. Mari di mahita hut tapasahat ma peliata.
Yakon ma peleata tu debata martangi yang mahita. Ale debata amanamina di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan dohot na saulibasa na mauliutus. Upasata mima sian na nilehon mitu hami pelean nami tuho, say jalo mai gabe uap na khusus di jolom, pasu-pasu mai jala ramuti, asahu parhaseang hami peleanon, pati bulhon harajaon mu di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim, asalam hutada hami kudang nisi lehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliati tuho. Mari hite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manamina di Banua Gijang, sai pinar badia magoarmu, sai Roma harajaonmu, sai saut malomani roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Sai sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami tugihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mahamu di bagasan dame jalohamu ma pasu-pasu sian tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaurhon madamena tutodim. Buah-buah dihita di barade huriataro snack di serbaguna. Jadi mangulum maita satu kinadora sebulan di ruang serbaguna di huriata. Oleh